Declaro que en este instante de muerte, mi único suspiro es porque el brío de mi afán entinte para siempre el porvenir de los centroamericanos. Thank you.
Fue Dionisio de Herrera, el único hondureño electo a las presidencias de Honduras, Nicaragua y El Salvador, quien abrió para mí las vastas bibliotecas de su experiencia individual y del saber colectivo de los libros. Fue por él que empecé a comprender que los imperios solo sobreviven gracias a nuestra pequeña y diaria muerte. ¡Que viva José Francisco Morazán Quesada, nuestro jefe de Estado! ¡Que viva! Thank you.
independencia no es solo un grito ocasional, es un alarido diario, permanente, que hay que despertar para siempre en el cuenco de los oídos de la humanidad. Vayan quedando atrás, hay que estrechar la mano de otros países, arrancar la maldad desde las raíces. Y estos marineros lo han nombrado capitán de esa nave que se llama Centroamérica. Hoy van a dar el rumbo que le toca navegar sobre la ignorancia y las olas coléricas. Estos marineros lo han nombrado capitán de esa nave que se llama Centroamérica. Hoy van a dar el rumbo que le toca navegar sobre la ignorancia y las olas coléricas. ¡Epa! Morazán, se llama el capitán. Morazán, se llama el capitán. Va siguiendo el faro del respeto humano y su pensamiento, señores, no ha nacido en vano. Morazán, se llama el capitán. Morazán, se llama el capitán. Con toda su calma avanza el capitán, surge el mar retando un feroz huracán. Morazán, se llama el capitán. Morazán, se llama el capitán. Para Centroamérica es todo su amor y su vida. Sigamos el rumbo para ver la
Mi existencia lo entendí ahora medianamente. Había tenido signos cósmicos desde los inicios, unos en que estaba obligado a prodigarme a los demás, en que debía asumir los riesgos de los sacrificios a cada instante para dejar entre los hombres la justicia de una idea, el principio de la libertad. Francisco Morazán y su tropa furiosa vendrán a destruir nuestra fe religiosa. Herejes y caníbales del diablo son enviados contra la civilización y la paz del Estado. Ceniza y fuego arroja el volcán de Cosiguina, que muera Morazán, dictada ley divina. El cólera y las fiebres terribles se avecinan si a Morazán y a sus soldados no los eliminan. Se injerta. Aprendí que debe ser plantada lenta, amorosamente, desde el suelo más fértil de la sociedad, la mente de los seres humanos.
hombres cuyo paso atragantaba la luz y dictaba los silencios en el valle y la montaña. 2000 hombres balanceándose entre los pesos del miedo, solo si con la esperanza que anidaba en sus entrañas. 2000 hombres marchando a Guatemala. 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 Lanceros curarenses, dragones antiqueños, cholutecas, granadinos, leonenses, migueleños, vivanderas con sus ollas, cirujanos, cigarreros, artilleros desde el Sucre, vaqueros, talabarteros. 2000 hombres marchando a Guatemala. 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 Se deslumbraban los congos y los quetzales con el brío de machetes y de yataganes. 2000 hombres entregados al vaivén de aquella suerte. 2000 hombres en los brazos congelados de la muerte. 2000 hombres marchando a Guatemala. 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 Declaro que contra Carrera no pude combatir y fui abatido, y no por una inteligencia educada de la que él carecía, sino porque en esa lid nos enfrentábamos dos conceptos, dos energías diferentes de la humanidad. Fue entonces que percibí el hilo de plata, y era intenso, destellante, un incendio de ardoroso fulgor como el mar al atardecer. Thank you.
pregunta por la forma en que dispuse de aquella o la otra batalla. Apenas quiere saber si la dama de la muerte ha insistido en ponerme en su raya. Solo le importa que yo vuelva con vida a su lado, que no se extinga este amor cada día más sagrado. Ella escucha mis detalles sin ponerles atención. Ser el uno del otro le basta. La amenaza del dolor nos persigue con malicia, nos muerde envidiosa y nefasta. Y es con su nombre que cruzo las noches más frías, nombre que llevaré hasta el final de mis días. Más frías, nombre que llevaré hasta el final de mis días. Hace mucho tiempo que los sueños que forjamos amarrados están al destino de la patria que esperamos, de las firmas y decretos, de las trampas que hay en el camino. Hay entre ella y yo un compás resignado de espera. No hay otra senda, no hay excusa, no hay otra manera. Ya no me pregunta la forma en que dispuse de aquella o la otra batalla. Apenas quiere saber si la dama de la muerte ha insistido en ponerme en su raya. Fuera gritos pedía la turba mi muerte con insultos y rencor, pero sé bien que Dios dio voz al hombre
para construir palabras con amor. Dicté mi pensamiento entre los gritos, sereno ante el destino de mi suerte, mi hijo y compañero de mis triunfos, confirma mi derrota ante la muerte, sabiendo que a la muerte vamos solos. Sin miedo a mi destino me entregué, y antes de entrar a lo desconocido, otros abriles y septiembre recordé, recordé que solo fui un momento en esta historia, la cual no se termina de escribir, que no muere el afecto, nunca muere. 50 años no habría yo de cumplir, qué sólida mi voz habría de dar, la orden de mi propia ejecución, que no me amedrantaba aquella turba, que es dulce la venganza del perdón, que la ansia de la libertad es dueña de los espíritus que aman lo bueno, duerme en la sangre y no nos abandona, solo para renovarlo nacemos. Que si no fui sabio para las ciencias, o a veces me faltó algo de valor, la voluntad de la unidad me sobra, me sobra voluntad, la del privarlo de la vida, cual bestia sin juicio y sin defensa, que las ideas libertarias brillan como la luz del sol, la más intensa, y lo que dejo no es sencillamente 4 pensamientos redactados. ¿Cuánto pasará hasta que se entienda que mi vida entera es mi legado? Veo a generaciones evocando con error y abuso mi memoria. Se ha roto el pino y lo de plata, haciendo a batallar desde la historia. No me dibujen con esa espada que mi memoria ha sido asaltada. No me dibujen como guerrero que esa batalla no es la que quiero. Que si volviera al sol de estos días, de esos fusiles me apartaría.
La libertad no solo se grita, sin el amor es planta marchita. Para el amor y para el afecto, este lenguaje es tan imperfecto. No me coloquen ese uniforme, que con su talla no estoy conforme. Que si volviera al sol de estos días, de esos fusiles me apartaría. La libertad no solo se grita, sin el amor es planta marchita. No me dibujen con esa espada, que mi memoria ha sido asaltada. No me dibujen como guerrero, que esa batalla no es la que quiero.